Governu aprova tetu indikativu biliaun 1,85 ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Hafoin halo análize ba aprezentasaun husi Ministra Finansas, Santina Cardoso, Konsellu Ministru delibera no aprova deklarasaun estratéjika orsamentál no tetu indikativu despezas nian ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Instrumentu ne'e prevee ona iha Lei Enkuadramentu Orsamentu Jerál Estadu no Jestaun Finanseira Públika, Lei númeru 3/2025, loron 23 fulan Abríl nian, ne'ebé orienta polítika fiskál ba médiu prazu. Ministra Finansas aprezenta previzaun ba kresimentu ekonómiku porsentu 2,7 husi PIB ba tinan 2026, iha kontestu ida konsolidasaun orsamentál nian, hafoin kresimentu ida ne'ebé prevee ona ho valór porsentu 4,3 iha tinan 2025, taxa inflasaun kontinua iha trajetória ida ne'ebé tun, prevee katak atu atinje porsentu 1,8 iha tinan 2025. No estabiliza besik porsentu 2 iha tinan 5 oin mai. Tetu indikativu globál despezas nian ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 estabelese iha dolar amerikanu biliaun 1,85, distribuisaun tetu orsamentál agregadu ba Administrasaun Sentrál iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, bazeia ba setór estratéjiku sira ne'ebé define husi programa governu no planu estratéjiku dezenvolvimentu ho porsentu 36, aloka ba setór kuadru institusionál porsentu 28, ba setór kapitál sosiál porsentu 28, ba dezenvolvimentu infraestrutura no porsentu 7 dezenvolvimentu ekonómiku no porsentu 1 ba boa governasaun no kombate korrupsaun. Ministériu Finansas tenke tuir lei, tenke hodi mai iha Konsellu de Ministru kona-ba deklarasaun estratéjia orsamentál. Ne'ebé mak ezije informasaun kona-ba makroekonómiku nian, no mós projesaun ba tinan 4 tuirmai em termos de orsamentu. No mós ami mós hodi mai Konsellu Ministru ohin tetu agregadu ba Orsamentu Jerál do Estadu 2026 nian, ne'ebé maka por volta de 1 milhão 850 milhões, ka 1850 milhões, ne'ebé maka ohin hodi ona mai Konsellu de Ministru. Maibé ohin ha'u labele fó detalles ba ministériu ida-idak em termos de totál orsamentu ministériu ida-idak, tanba Ministériu Finansas fó de'it ba kategoria tolu. Ida maka saláriu vensimentu, bens servisus, no mós ba transferénsia públika, ne'ebé mak transferénsia públika sira ne'ebé tuir lei, katak ne'e mandatóriu ka benefisiáriu, liuliu benefisiáriu individuál sira, entaun ida-ne'e mak ita aloka fó ba liña ministériu sira atu komesa ba elaborasaun, preparasaun Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian. Kalendáriu prosesu orsamentál estabelese distribuisaun tetu dezagregadu ba entidade sira iha loron 4 fulan Jullu, submisaun proposta ministeriál sira to'o loron 24 fulan Jullu, hala'o reuniaun komité revizaun orsamentál entre loron 4 no loron 20 fulan Agostu, no submisaun proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ba Parlamentu Nasionál to'o loron 1 fulan Outubru tinan 2025. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.